Tinan 2023 sei iha kampaña no eleisaun parlamentár hodi hili líder polítiku sira. Tanba ne'e, Fundasaun Mahein husu PNTL no F-FDTL mantein halo seguransa másimu, nune'e festa demokrasia ne'e la'o ho di'ak. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Abel Amaral, ba STL iha nia knaar fatin, Kinta ne'e dehan, tinan polítiku buat ne'ebé mak importante mak seguransa rai-laran, tanba iha kampaña militante ida-idak sei hatún malu, tanba ne'e husu mantein seguransa, nune'e atua situasaun hotu la'o ho di'ak. Importante seguransa ne'e tenke asegura husi instituisaun sira hanesan PNTL no F-FDTL. Mensajen ne'ebé maka Fundasaun Mahein hakarak hato'o mak ne'e, situasaun seguransa atu asegura pás no estabilidade ne'e la'ós iha PNTL no F-FDTL, maibé iha ita hotu, sidadaun hotu-hotu toma responsabilidade ba asuntu seguransa. Segundu parte atu ko'alia mós, husu ba PNTL sira, ami hanoin sira hatene ona katak parte ida ne'ebé maka risku ba konflitu, PNTL bele koloka ba iha fatin refere para atu nune'e labele mosu konflitu durante prosesu eleisaun parlamentár. Nune'e mós ativista feto Filomena Barros dos Reis hatutan, PNTL ne'e lutu nasaun, tanba ne'e servisu hamutuk ho F-FDTL, husu atu hala'o knaar tuir lei no orden ne'ebé mak iha. Ya, ita-boot sira. Ita-boot sira-ne'e lutu ba nasaun nian. Lutu ba nasaun, ita iha F-FDTL, iha mós polísia. Maibé ita husu polísia maka barak liu, mesak sai lutu ba komunidade. Nia mós kontinua husu ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós Forsa FALINTIL Timor-Leste, kontinua nafatin halo seguransa, no atua komunidade hotu ho di'ak, labele uza violénsia, se baku ida-ne'e kontra ona direitus ema nian. Emerenciana Pinto, STL News.